야, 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 너 손 쪄. 나온다, 나온다, 나온다. 나온다. 우리 도영이는 지금 아침부터 그림자랑 놀고 있습니다. 그리고 이 집은 저희 계획대로 저희가 점령했습니다. 이 집은 저희 거. 아침부터 얘는 애기 밥 해주고 있고, 우리 고모님이 민감하게 반응하시는 정수기도 막 틀어. 정수기도 지금 막 틀고 있습니다. 넘칠까봐 조마조마하시는. 아침에는 이렇게 손수건을 손빨래 해가지고 널어놓고 있고, 햇볕에다가 열탕 한 거를 잘 말리고 있습니다. 헤이 헤이, 얘는 이렇게 화장실을 좋아. 헤이 헤이, 오늘도 실패했습니다. 오늘도 실패한 다리는 여기다가 아이고 갖다 놓도록 하겠습니다. 야, 너 왜 자꾸 나와? 어이, 갈 거면 가시던가. 문이라는 걸 익히고 있는 중이야? 오늘은 미국 거의 일주일째인가? 오늘 수요일이죠? 수요일이죠. 네, 오늘 수요일이고 오늘 맨하튼 둘째 날입니다. 오늘은 자연사 박물관이랑 록펠러 센터인가요? 타버보달랑 록펠러 센터를 가보도록 하겠습니다. 날은 진짜 맑은데 엄청 덥습니다. You're the light, you're the night, you're the color of my blood. You're the cure, you're the pain, you're the only thing I wanna touch. 미국 지하철. Never knew that it could mean so much, so much. You're the fear, I don't care, 'cause I've never been so high. Follow me through the dark, let me take you past the satellites. You can see the world you brought to life, to life. So love me like you do, la la, love me like you do. Love me like you do, la la, love me like you do. Touch me like you do, ta ta, touch me like you do. What are you waiting for? Fading in. 길 가다 만난 콜럼버스 카페에서 식사를 해보겠습니다. 조용히 가라. 오, 진짜 맛있다 이거. 진짜 맛있지? 이런 스타일의 메뉴 여기서 시키면 저 안에서 바로 구워주고, 이거 지금 막 한 거라서 엄청 뜨겁거든? 그걸 현지인들 막 이렇게 와가지고 정겹게. 아, 이거 너무 좋아. 로컬 스타일. 그치 그치. 가격도 안 비싸. 이거 10불. 와. Touch me like you do.
왜 이게 배고프? You set the pace, 'cause I'm not thinking straight. My head's spinning around, I can't see clear no more. What are you waiting for? Love me like you do, love me like you do, like you do. Love me like you do, love me like you do. Touch me like you do, touch me like you do. What are you waiting for? Love me like you do, love me like you do, like you do. Love me like you do, love me like you do. Touch me like you do, touch me like you do. What are you waiting for? 지금 미국 자연사 박물관을 돌고 있는데 시간이 없어갖고 지금 1시간 안에 자연사 박물관을 끝내고 있습니다. 우리 도현이 선풍기 껴안고 있고. 아 정말 천사예요. 울지도 않고. 빅뱅 시하러 왔습니다. 원형으로 되어 있고. Welcome to the Big Bang Theater. Please, no eating or drinking, videotaping, or flash photography. 7 billion year history. The history that began with the Big Bang. 뭐라고 영어로 샬락샬락 하더니 빅뱅 띠어로 끝났고 빨리 고래나 보러 갑시다. 시간이 없습니다. 런. 자기야 여기 서볼래? 잠깐만 사진 찍. 와, 실물 크기의 흰 수염 고래인가? 이게 실물 크기랍니다. 사람들이 누워서 쉬고 있네. 지하철 타고 로펠러 센터 왔습니다. Thank you. You saved him life. Thank you. Thank you, sir. I'm hungry. My God. Entertainment. It all began right here, almost 100 years ago, within the city. As his vision begins to grow, so does the project. This will be a center for commerce. The project creates 75,000 jobs in New York and thousands more across the country, rising into the skies and the world, an unforgettable image for the ages. As the work goes. 로펠러 센터 전망대에 올라왔습니다. 이게 맨하탄에 온 게 좀 실감 안 났었는데 여기 오니까 그나마 좀 실감이 된다. 확실히 높은 곳에서 봐야 됩니다. 근데 저 빼빼로파트 진짜 쩐다. 와. 진짜 높다. 진짜 너무 높다. 이래서 전망대로 오는구나. 저기 센트럴파크 봐요. 진짜 무섭다.
록펠러 센터 꼭대기. Thank you, sir. 와. 야. 우와, 저거 봐. 아, 록펠러 들렸다가 너무 햇볕이 강하고 뜨거워가지고 다시 우리들의 친구 홀푸즈 마켓으로 홀푸즈 마켓으로 다시 찾아왔습니다. 홀푸즈에서 맨날 이렇게 밥 먹이고 있습니다. 홀푸즈에서 내기 저녁 내기고 핫도그 좀 사다가 집에 돌아가는 길입니다. 애기가 졸린지 엄청 칭얼대고 있습니다. 지하철 급행 타고 갑니다. 아, 날이 너무 더워가지고 좀 힘드네요. 불쌍한 우리 도영이. 오늘 좀 시달리다가 잠들었네요. 오늘은 지하철역 근처에다가 차를 대놓고 가가지고 지겨운 버스 기다리는 일은 없네요. 지금 9시 9시에 귀가 오고 있습니다.